Nazaj v prihodnost. Dalila Bušak... Ne, pardon. Črna ovca v beli čredi, Špela Knez.
Spremembe, Klara Pečarič. Živalski občutki, Mila Divjak Zalokar in Mija Rostohar.
Prilagoditi se pomeni Zoja Kukovica in Mineja Repovš-Klančišar. Sopo žipitje pe, žipivi pa lipi. Urban Voranc Žagar.
Strupena prepletenost, Nastja Berkopec in Nuša Maležič. Ali morska zvezda razmišlja? Živa Vidmar Tomažič in Nomi Kajsel Stremicki.
Find the Alternative Way, Ruben Gombač in Fedja Kandar. Naslednja miniatura nosi naslov Strupeni. Eva Sovič-Čelik in Alina Fister.
sestavljenka žirafe, Ana Lah in Ula Sanda. Negotovost, Daša Zorko.
Plastenje slepot. Pika per me. Sure now what I was made